Бүгін не істейсің? Мен бүгін балмұздақ жеймін. Экстон, үйге кеттік, тамақ ішеміз. Мама шақырып отыр. Көріп тұрсыз ғой, қызбен отырмын ғой. Аня хабарнасы. Ехса, Бексултан, ағасы не қылып атқан кезде інісі үйтпейді. Бара ғой сен үйге. Айналайын сол, бара ғой шы бар. Біз оңаша қалдыр, жүр. Аға, ау? Көзіңіздегі үріңіз сүртінасы. Үрің? Бағаны сұп. Құқықтай ұқын, е? Отыра беріңі, Бексултан. Отыра беріңі. Сөйтіп.